Surabaya, abang katakan di Tanjung Perak, di malam hari, rindunya abang kok dibiarkan, siang dan malam menahan hati, rindunya. Apo caro tadi, Mas? Ado mie apo dah, ado, Mas? Oh, ni. Takajuik jo cuman, ya. Jangan ado takajuik jo cuman ini, ya. Ko sosis tadi, Yuang? Ya, sosis. Sosis. Ya, ya, iko kecek kan manjual 5.000 saporsi. 5.000. Mie seplak. Seplak. Seplak, seplak. Mancaliak anu, lah sanang ati lah. Tu awak ka Diago tadi kan, samo murah kan. Nggak lamak-lamak ni. Iya, bilang lamak ni. 5.000, Bang. Ya, awak yang cewek secara mesti, Bang. Lamak sangaik. Aduh, hendak lah nak. Makan lah, Le. Cubo lah. Ja, ja, ja. Bilang abang tacinta. Kota Semarang di kala petang.